Ntuj no mus tshav kub luaj los. Niam, koj txhob ntxhua khaub ncaws, koj los nrhiav zaub npua, npua tsis tau zaub noj na. Yus hlub yus tsis mus ntxib tsis tau khoom txawm ntxhua khaub ncaws. Yog nim yog tias kuv hluas kuv thiaj nquag xwb na, kuv los kuv ham tsis muaj kuv keev nkees kawg mas. Nkees nkees ces ntsis kuv mam mus kuv os. Ib ntsis koj mus koj, ho kuv ces kuv mus cuav zos pem lawm. Cas niam wb los yuav niam Nkaj Tswb lawv lub tsev no nyob es loj loj thiab xis nyob dua wb lub ne. Me ntxhais Nkauj Seem, ob tsib rau tsuag taws rhaub dej hlab me toov no wb yuav mus hauj lwm os. Ua li ntawd mas niam, kuv twb rau taws cig thiab. Ces nqa nqa li yus txib tsis tau ib pluag zoo noj yus mam mus ua yus. Niam, koj twb ntxhua khaub ncaws los ces koj los nrhiav zaub npua kuv mus cuav zos pem lawm. Li mas kuv mam mus cas nkees li. Koj yog kuv tau tias kuv nquag cas no tias Nkauj Seem nkawd los yuav tau lub tsev tshiab pem nyob no mus xauj. Dej twb npau npau ces muab ntoo hlab thiab tso. Mus rau rau xwb. Niam, los noj mov, kuv twb hlab tau mij os. Ua li ntxhais. Los, los niam los ua mov koj noj. Me ntxhais, ib txwm kuv twb txib tsis tau koj ua su noj li, cas zaum no koj ho ua ib zaug su noj ntshe tag kis ntuj yuav los nag. Niam, txawm tias ntuj yuav tshav yuav los nag los kav tsij noj tso mas. Cas nkawd los nyob nej tsev no yuav mus deb luaj li sab plaws. Noj mov sav, nej noj me tau sav, cov kuv xis xis. Koj txiv, koj tuaj los? Noj me ntxhais no. Me ntxhais Nkauj Ci, koj los saib plab los cas koj yuav noj cuag li koj na? Kuv, puag ta niam kom kuv ua tab sis mas kuv tsis kam ua. Kuv cia tuaj nrog nej noj no xwb es, ua tsaug nej tseem npaj su kuv noj, kuv noj tag kuv mus tsev. Me ntxhais Nkauj Ci no cas tsis paub cai kiag tiag li. Cas niam laus Nkauj Ci tsis muab noj tag tiag, tshaib tshaib plab hos. Nkawd ib pliag tsob ntoo no. Tsam niam los tsev ces niam txib kuv hauj lwm thiab. Cas tsau plab hnub no mus nrog Nkauj Seem nkawd noj su mas ua yuav cas tsau plab luaj li. Kav liam mas, koj mam nyas mus hauv tsev seb, tsam kuv tau los ne. Koj mam nyas tau kuv rub qheb lug ne. Tus maum dev no nyob no xwb. Cas tseem zuaj taus tsev thiab. Zaum no kuv muaj hauj lwm li os. Ntshai thaum niam, koj twb de zaub npua los los? De los mas. Cas tsis los zuaj taus ib tug qis neeg ntxuav koj na? Tsis los zuaj taus ua noj a. Tsev tom no kuv tsis nyiam noj os, koj ntshe los ua rau koj noj xwb. Koj tsis noj kuv, kuv noj mas. No ces yus tsis tau yug yus tau teb chaws phem ua luaj li os. Phem os, kuv tsis hais koj ces zaum. Luag tej niam hlub hlub luag ces luag nyob xwb. Ho yus mas tseev kom yus ua ua xwb, yus los tsis txawj sab thiab. Niam, es kuv twb su noj tag es kuv mus nram Nkauj Ci lawv pliag kuv mam los. Cas tsuas pom mus tag zog xwb na, wb mus ces mus ua tsaug los. Nkauj Ci puas nyob tsev ne? Ntshai tsam es lam mus tag zog puag tim es Meskas lawm xwb os. Nyob tsis nyob los pais xwb. Neeg mas yuav txawj khwv tsis tuaj. Koj tuaj los? Nkauj Ci, cas koj pheej yuav dab tsi kuv tsev? Tej cov txiv twb siav yom? Yog mas, es koj tuaj muaj lwm dab tsi na, los yog tias koj lam tuaj tag zog kuv xwb? Twb yog nyob pem tsev laj laj nyob es. Cas koj es koj luag ntxhi luag ntxhi na? Kuv ham tsis luag mos. Los es ho koj na nyob ib tug no tas li los ces kuv muab tau tuaj ib nram tso. Cas yoov tom kuv luaj li. Koj laj tos Nkauj Seem yom na. Tsis laj. Nkauj Seem, es koj tuaj no, yog koj lam tuaj cuav zog kuv xwb los yog koj muaj lwm dab tsi koj tuaj? Twb tsis muaj tsi os, kuv xav tuaj si kuv lam tuaj xwb. Los Nkauj Seem, es yog cas koj niam neb tsis nyob tsev tod, neb ho los nyob lawv niam hlob Nkauj Tswb lawv lub tsev pem os? Nkauj Ci, twb yog tias kuv niam peb lub tsev tod me me tsis txaus peb nyob es peb thiaj li los yuav niam hlob Nkauj Tswb lawv lub peb nyob xwb os. Los Nkauj Seem, yuav niam hlob Nkauj Tswb lawv lub pem zoo kawg li os, thiaj ntse kuv niam wb koj thiaj tau tuaj si ntawm kuv. Yog mas, es Nkauj Ci, kuv twb tuaj ntev ces kuv mus tsev os. Es nyob ib pliag mus mas. Es yuav mus tsev mos mos ces kuv mus na. Yog koj yuav mus ces kuv tseem koj mus tuaj. Es tuaj saib kuv pem tsev thiab.